Bulu amo sé bulu. বাইদেউ আমাৰ, এইটো আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট বাইদেউ, প্ৰেচিডেণ্ট। Réngam aiyop toyar lulang, like subscribe dém bilang, kangadokké kangabdok kabilang, ngo nolu légapé kangkano vlog so mollung, sidin homachar so. Olo tolo gíyodom apé Bhuban sir bí tolo gítan dagbo, Himanta Biswa Sarma sir bí gítok dan dobo, réngama toyar lung bulu légangé, ngosin toyar lung légangé, réngama sé aiyop kalu toka. Himanta Biswa Sarma sir bulu, Bhuban sir bulu gíyémna réngam Okadan Gaon Panchayat ko toyala upa gumra somanna rubugum kangkano ba buruk soru gíyémna, aru upa katoi ba supak Bhuban sir bulu garan dobo besi lagi mabo. Maximum 10-12 minitor andarot bulu gíyémdak ajok dupotoka léngkan danyébong toyala dupolang konte koko. জ্বলিলে জ্বলিবই আৰু। তেলটো কি কৰিবি? ঢালি দিবি আকৌ। হাই কৈ দে, হাই কৈ দে। Saru. Thank you. Sir bulu upak budobo. Ngolu ménggakonam sir upak budobo, tenda jabo tolokké, upak léngkan jabo réngama dém. Ajoté apotok ekdom garan dobo, ekdom garan dobo. Kangkanma like bilang, subscribe bilang, kangkanopé. Himanta Sarma kabik tokai, ayop lallamang baro tani bisi birbadak, like subscribe dé mayoka, katé lutoka bojé kama baragama. আহিব মানুহ কতকালি। কৰিব লাগিব, বচাব লাগিব আমাৰে সংস্কৃতি। আহিছে, আহিছে, হিমন্ত আহিছে, আশাৰে বতৰা লৈ। মোদীৰ সপোন পূৰাবলে আকৌ চৰকাৰ।